Sembarangan aja lo masuk kampung orang, permisi kagak apa kagak. Oh, jadi ini kampung lu, Bang? Kampung orang, budak kuping lo. Kampung orang lo yang stopin gua. Ya bukan apa-apa lo. Eh, sembarangan aja lo bilang gua masuk kampung orang permisi kagak apa kagak. Emang juga? Eh Bang, assalamualaikum. Eh Bang, waalaikumsalam, makan pisang di atas papan. Tukang jamu bawa selampe. Ini siapa yang di depan? Lah tamu serombongan baru pada sampai. Wah, jadi ini rupa-rupanya lu tamu baru pada sampai. Emang juga? Buset, Apa lo? bukan apa-apa Bang. Gua kata kali rombongan demo lu ini. Gua teh kagak niat kali lu udah pada berdandan begitu. Buset, udah pada pakai lipstick ya. Emang juga? Eh bukan apa-apa Bang. Kenapa, Bang? Apa begini aja. Gua punya juragan lagi ada acara, lagi ada hajat. Gua tahu. Lah emang juga bukan apa-apa, tamu yang lagi ditungguin sama juragan gua, tamu terhormat, tamu teristimewa. Pas kalau begitu. Apanya yang pas? Tamu yang lagi lu tunggu-tungguin, tamu terhormat, tamu teristimewa. Siapa Bang? Nih. Siapa? Lu? Iya. Bang, model kayak lu mah bukan tamu terhormat. Lah terus? Tamu terlaknat. Buset. Gua tambahin lagi. Buset. Garangan aja lu. Lah apa lu kata gua tamu terlaknat? Lah emang juga? Eh Bang, di sini mah gua cuman nganter. Lah terus? Tamu sesungguhnya ada juragan gua, Bang. Oh, juragan lu? Emang juga? Oh baik, bisa jadi kalau juragan lu mah. Lah iya. Gua kata kali lu. Lah gua mah cuman nganter di sini. Oh, lu cuman nganter Lah doang. iya. Jadi juragan lu nih? Lah emang? Eh Bang, bukan apa-apa, janur kuning di depan banyak banget yang melengkung gua lihat. Lu lihat juga iya benar, Lah, emang banyak juga, di depan. Bukan apa-apa, gua takut salah tempat nyasar, bukan sini tujuannya. Oh begitu? Lah emang juga gua mau kontrol dulu, gua mau cek dulu nih. Oh jadi mau ngeliat dulu, mau kontrol dulu. Lah emang juga? Bener apa kagak ini? Bener apa kagak? Oh gitu. Lah emang juga? Stok dah. Gua cek dulu ya. Cek. Lu jangan kemana-mana. Kagak gua diem sini. Diam-diam sini lu. Ya. Balik mana toh? Eh, Sini. Hah? Ini nih, nih. Tuh. Ini. Oh. Udah ganteng banget ini. Ini kaku Gua banget. nyari buaya, mana buaya gua? Hah? Buaya. Emang tadi kagak mau buaya? Buaya gua Lah lepas kemana ya? kali lepas. Oh, lepas. Ini Buset. nih, ini juragan gua udah ganteng banget ya gak? Mana? Ini. Oh, ini. Yang pakai baju hijau. Buta. Baju Buta. apa sih dia, Tong? Putih. Oh, baju putih. Sama kayak gua nih. Oh, gua ngeliatnya rada krem dikit ini. Emang mau kotok Oh, ayam. jadi ini juragan lu? Baik, kalau begitu gua tanya dulu. Bang, siapa namanya, Bang? Pelan-pelan. Oh, pelan aja. Eh Bang, Sedang aja. rada sopanan sama juragan gua, Bang. Oh, begitu. Emang juga? Oh, Pelan-pelan bae, pelan-pelan. Pelan-pelan, bae. Iya. isi juragan. Jangan pelan-pelan banget lu mah bisu. Oh, jadi gua gimana ini? Oh, sedang aja. Karetnya dua aja itu. Oh, bisa begini ditoprak tuh. Bang, saya berapa ya? Tuh, gua kata juga apa? Siapa? Lu, siapa sih Tong? Lu suara lu kecil banget lu. Kata gua gini, apa sih? Kata gua, lu jangan kaku-kaku amat apa? Tegang banget konten. Ini nggak juragan lu? Iya. Gua kata robot kali. Tuh lihat tuh. Iya dah. Iya. Baterainya di belakang kali ini gua aja. Tadi gua tanya Bang. Siapa namanya, Bang? Bang, siapa namanya? Siapa? Dia bisikin. Terus? Gupron. Gupron. Gua tanya. Badan gua bukan itu namanya. Ya, lu nggak percaya coba tanya dah. Bukan berarti ini. Emang namanya Gupron? Kata gua juga apa? Dia belum nanya, belum ngomong itu namanya. Emang belum? Lah belum. Wah, bego. Siapa dia? Oh, berarti juga apa? Bukan Siapa Gupron. dia? Bukan Oh, Gupron. Bener berarti sekarang nih. Bukan Gupron. Siapa dia? Jimat. Buset dia. Oh, siapa dia? Wah, oh ada hahanya. Coba lagi. Buset deh. Tuh. Oh, ini dibilang Bang Dila. Nah, iya. Oh, baik dah kalau begitu mah, Bang. Berarti kagak salah Bang Dila datang kemari. Ya kalau nggak salah Iya. mah gue mau masuk dah. Datar dulu, juragan ada tamu, kita kasih masuk aja apa jangan nih? Wah, kata juragan gua iya. Kita pulang aja, Nyok. Iya kan iya aja. Iya dulu. Eh, tadi kata juragan gua dibisikin, Bang. Apaan, Bang? Katanya entar dulu sembarangan aja lo. Apaan, Neng? Gua pengen tahu tujuan lu datang kemari mau ngapain. Jadi lu belum tahu kita Belum tahu gua. Jadi lu mau tahu? Mau tahu? Eh, Bang, Iya. ke pasar beli kemiri ada awan warnanya kalem. Nah, Buat terus? apa Bang Dilah datang kemari kalau bukan lantaran Neng Ika yang ada di dalam? Waduh. Lantaran Neng Ika yang di dalam ya? Emang juga. Bang, Eh, Neng Ika di dalam. Apaan tuh? Wah, lu tuh cepet amat tuh. Cepet amat tuh. Buset deh, gua lu inget dong. Eh, bukan apa-apa, Bang. Apaan, Bang? Tadi lu bilang Neng Ika di dalam. Ya, ada pantunnya. Tadi lu bilang ada awan warnanya kalem. Terus? Makan salak jangan sama bijinya. Nah, lantaran Neng Ika yang di dalam galak udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Lah siapa yang punya gua mau tahu. Bah, punten, Bah. Nih, nih yang punya nih. Waduh. Ini sih perkara sulit. Sulit. Perkara sulit. Bagaimana ini? Kita balik aja. Udah ada yang punya katanya nih. Kita balik aja balik. Kali ada perempuan lagi sana. Ayo, Din. Buset. Apa katanya, Bang? Emang kalau kata juragan gua Iya. dan kata kuburan Islam kuburan Cina diajain Nah, terus? Dan kata perempuan ada yang punya sekarang juga bakal jadiin. Wow, nggak ngerti. Nah, emang juga. Oh, baik dah kalau nggak ngerti mah sekarang begini aja, Bang. Kita to the point aja. Bang, begini aja sekarang di langit ada bintang kasagolok yang ada karatnya. Nah, terus? Pasang kuping terang-terang lu dengerin nih, ada persyaratannya. Oh, ada persyaratannya, Ada Bang. persyaratannya, Bang. Lu enak aja mau bawa anak perempuan sini banyak syaratnya. Oh, gua mau tahu dah apa syaratnya. Oh, lu mau tahu? Lo sebutin. Sekarang begini aja, Bang, juragan lu beda, juragan gua beda. Lah, terus? Jawara lu beda, jawara gua beda. Ya. Ini hari di tengah-tengah kita unjuk dada, gua pengen tahu lu tunjukin lu punya jawara. Wow, jadi lo mau tahu gua Ya, punya emang jawara? Lu punya jawara berapa? Lu tunjukin. Tenang, Bang, gua hitung dulu. 1, 2, 3. Lah banyak amat Ini ya. kayaknya ini juragan. Ini apa tuh, Bang? Buset, nih, anak pitik lu. Buset. Lah. Eh, Bang, bukan apa-apa tuh lagi. Apa, eh, Bang, Bang? paling enak mau beli baju ada udang nyelip di batu. Terus? Lah, kalau lu maksa masih pada pengen maju, nih lu hadepin gua punya palang pintu. Oh, Tong gimana, Tong? Kita kudu ngadepin dia punya palang pintu dong. Ada pantunnya ini gua. Ada pantunnya. Emang ada pulang bawa batu ke Jakarta bawa lilin. Jangankan palang pintu, palang kereta habis kemarin gua diboleh. Buset, tau bagusnya kagak diseruduk tau. Palang kereta dijebolin. Tuh, boleh jadi gua Citayam pada hancur dia pelakunya nih. Buset, iya, bener-bener dah. Lu gimana tuh? Oh, jadi ini lu palang kereta. Iya. Eh, Bang, palang kereta di pasar Minggu apa lu kata nih lu tunggu gua juga punya. Enak aja, Mbah. Punten, Mbah. Lah terus aja Bang. Emang lu siapa? Mulu. Makanya gua jadi bingung ya jawara gua mana sih? Wah! 2.000. Gua jajan es tong. Tuh, selipin peci, taruh. Nih, jawara gua. Oh, elah. Jawara lu ini. Lah emang juga. Tong jangan bergerak kalau 2.000-an belum nyebar, Tong. Ayo, Tong. Eh, Bang, mulai gula Jawa, mie cantik yang punya. Gua geli, gua ketawa, muka lu kayak ketek monyet. Sama satu lagi nih, Bang. Ketek monyet tuh. Eh, Bang, ke pasar mau beli sawi, mau beli pepaya nggak ada biji. Kenalin nih anak Betawi, jago silat dan mengaji. Wah. Boleh, boleh, boleh. Udah. Ayo Tong, mau lihat Tong. Bolok apa Tong? Bolok ya? Jangan lama Tong, kan baterai lu habis, kalau ngecas nggak lama tadi. Tuh, Bang, jelas banget tuh, Bang. Wih, banyak, Bang, segitu aja. Boleh juga, Bang. Iya, soalnya di bocah dari tadi emang dari udah begitu aja. Mas-masan banget Iya. boleh tuh. Tuh, Bang, mana lu ada nggak? Lah tenang aja, Bang. Tong. Gua lawan lu itu. Lah masa gua kagak punya? Nih, lu lihat. Mana lawan gua? Buset, tempak amat roman muka lu. Buset. Eh, Bang. Bang, jadi lu lawan gua, Bang. Eh, Bang, makan buah buahnya busuk. Tuh kan, jadi busuk. Lu bukan busuk. Bukan. Bukan buahnya busuk. Mukanya dia bukannya busuk. Jerok, dia mukanya dia jerok. Gempa, makanya tidur, semangat tidur. Lupakan pantun lu. Eh bang, makan buah buahnya busuk, minumnya minum gua, lu jangan coba-coba masuk di wilayah punya gua. Lah emang. Emang kalau kata lu makan buah buahnya busuk minumnya air aqua, kalau gua dilarang masuk lah terserah gua. Lah hujan berkeras. Lah iya. Eh bang, ada hujan ada angin, hati-hati lu masuk angin. Apa kali? Kalau emang bener nantangin nih, iya lu gua kantongin. Gua tangkis. Buset. Eh bang, paling enak makan sop iga anak capung terbang di awan. Ah, emang ada Pantun bego. Digamparin aja masih pagi. Lu digamparin? Digamparin. Lu kalau gampar jangan begitu apa sama Kayak temen. gitu, kasih tau apa? Buset. Makanya. Eh bang, paling enak makan sop iga anak capung terbang di awan. Cakep. Jangankan timbang lu bertiga sekampung lagi. Buset, orang semua tuh. Bakal gua lawan. Buset. Jadi lu mau lawan punya gua lawan. Oh, udah tadi ngomong apa sih? Kadang-kadang jadi puyeng kalau dia lagi ngomong nih. Cara gua orang yang Kelihatan kita apa bang? Kan lidahnya lu tadi makan apa sih, Tong? Buset, pantes makan. Pantes Biasa aja. makan sandwich. Coba lu ngomong L dah. Lebih kurang panjang, kayak anjing. Eh gimana jadi ini? Lah jadi terus berantem kita. Lah buset, ayo. Bang. Suarain dulu bang dikit. Kata gua tuh, belum apa-apa dibanting aja jawara lu. Iya, terus Banting udah. lalu jangan mau kalah, Tong. Percuma lu latihan udah ada 15 tahun mah. Nah, emang juga. Lah, tenang. Bang, gua bukan Lah terus. Lu kalau mau pakai golok. Nih, cari badan gua mana yang teguh. Buset. Jadi lu punya mainan, punya perisaan. Lu coba dulu badan gua mana yang teguh. Buset, beda kalau gitu gua pengen lihat. Itu dia lagi nanya, Tong, yang mana? Mana? Kagak. Gigi lu no, bau. Gigi lu hitam. Lama banget. Waduh, pakai kayu, Tong, dia, Tong. Bebe, Tong. Bebe, tajam, tajam, tajam. Bebe, bebe, bebe. Awas, awas. Ah, betul. Waduh, waduh, waduh. Cepet banget cara gua. Cepet banget. Wah, iya bener. Awas, Tong. Bebe, Tong. Gorok lehernya, Tong. Ah, eh. Ayo borok. Ayo borok. Allahu Akbar. Awas, awas. Awas, Tong. Itu nggak bener. Dia terbuat dari karet, Tong. Lu hati-hati. Awas, Tong, bebe, Tong. Ini bocah ilmunya bukan sembarang ilmu, Tong. Bebe lu. Sekarang lu yang gua tes. Ayo. Waduh. Awas, Tong, bebe, Tong. Nah, lu ngapa jadi Ngapain? Eh, nggak bisa banget ya, bisa banget ini. Emang udah ngincer dia nih, udah ngincer dia ini. Emang udah ngincer dia nih. Cara gua, dengerin dulu. Cara gua lu nggak mau minta tolong sama Mbak. Jangan sama cucunya. Lu sama cucunya. Lah bukan apa, lawan lagi Tong, udah buru. Aja ini udah. Tenang aja. Lu boleh ngambil golok gua ntar cewek lu yang gua ambil. Lah coba itu. Dendam, dendam. Dendam. Eh, bukan, eh, bukan. Eh, Buset deh. sama aja ya. Eh, Tenang aja lu. Heran nemu aja. Dia mah kalau main suka Aji Mumung sih. Aji Mumung dia mah kalau main ya. Aduh, ampun dah. Lu jagoan lu mana? Hah? Ini kan baju gua putih ya. Iya. Ngapain digeser-geserin sih? Gak apa-apa ya. Musim sebenarnya dari tadi lagi nyari kembang pasir, Tong. Tong, Cuman kagak nggak boleh nemu. gitu, Tong. Kesian dia. Nggak punya serta apa itu. Ya Allah, ya Allah. Maaf, sorry. Eh, bang, gimana, Bang? Tuh. Eh, gimana sih? Lah, bagaimana? Emang boleh dia lu kalahin nih gua tandonannya. Oh, penentuan nih. Lah iya masa dia Bang Dila kagak masuk Penentuan. jadinya. Lah iya Oh, penentuan. baik kalau penentuan mas sekarang begini aja, Bang, paling enak ke rumah Po Juju, Po Juju lagi dandan. Nenek gua. Lah emang juga kalau emang lu masih pengen maju nih, lu lewatin dulu gua punya badan. Buset. Jadi gua udah ngelewatin lu punya badan. Badan gua lu lewatin. Emang paling enak sayur sawi, undur-undur kakinya patah. Lah, terus? lu kenalin gua anak Betawi, kagak bakal mundur walau selangkah. Oh gitu. Lu kagak mau mundur? Emang juga? Baik, kalau emang begitu mah, Bang. Ada lagi nggak lu? Lah ada Bang. Apaan? Sekarang banyak acara, ada Bang Agi baca koran. Terus sekarang lu bisa bicara sebentar lagi gua kirim ke kuburan. Gua lupa bawa ke kuburan. Emang juga? Lu songong banget lu sama abang dijentulin pala abang. Gua belain bapak gua lu. Lah bapak lu bapak gua juga. Emang iya? Ya iya gimana? Eh, bocah ya? Lah kalau orang-orang pada mana sih ini ada abang ribut kagak dipisahin? Iya ya. Pala gua dijentulin. Buset gua digamparin. Eh sekarang begini aja Bang. Ngapa Bang? Tadi lu bilang Bang Agi baca koran. Lah iya. Kalau kata gua Bang Iwan minta jidor. Terus? Sebelum lu ngirim ke kuburan lu duluan gua bikin kojor. Sih kagak ngerti dia. Emang juga. Emang kerukut. Kali si mana? Lu pikir gua takut? Nih lu lihat gua punya mainan. Baik. Tong, mainin tong. Jatah gua lagi. Jatah gua lagi. Main beli Samsu. Lihat. Oh, emang udah. Ya emang udah lagi rezekinya. Emang udah rezekinya. Ini kagak ada yang jepen apa ya? Lu jangan ngarepin tong. Gak boleh begitu. Emang apa? Kalau ada mah nggak apa-apa. Udah sama baik. Nah, jadi terus. Lemental dari atas langit. Yang gede dong dia. Ya udah lu ngambil gojek gua sama dia ya. Eh, bagaimana ini? Oh, jadi. Udah balik, udah lu balik. Mana nih? Kita cari aja sono yuk. Lu kalah. Balik, udah balik. Satu kesempatan lagi ya. Kesempatan lagi. Tenang ya, tenang. Udah tenang aja, tenang. Pokoknya mau masuk, tenang aja. Tenang, tenang. Lu kemana? Deh, lu kemana bego? Lawan. Lawan ini. Tuh lu kagak lihat tuh. Apa kali? Golok aja digigit. Emang apa emang? Gua leher gua tadi digigit juga. Golok lu kasih apa sih? Asin banget, goblok lu. Tadi kan gua gini. Lawan. Bukan begitu, Bang. Ngapa? Gua kan juga pengen kayak Bang Dila. Emang ada? Iya kan? Enggak. Gua kata emang ada. Belum. Pengen minta apa? Eh, ini jadi apa kagak ini? Jadi, Bang. Buset, jangan apa. Sabar, sabar. Eh, mundur deh. Tahu ketek lu. Lewatin lu punya badan. Gua bercanda doang. Gua lewatin. Buset. Gua ini eh. Dia minta dilewatin, gua lewatin. Lalu bukan masalah udah buset pantat gua main itu aja. Batuk mulu. Aduh. Jadi gimana, Bang? Eh bang kalau begitu mah dah. Lah iya lu udah gua kalahin sampai lu gua injek-injek. Masa kagak boleh masuk juga gua? Ya, baik gua akuin kekalahan gua bang. Ya, baik, Bang. Juragan, bolehin masuk aja ya. Kita nyerah aja udah nyerah. Jago banget ya juaranya, sampai ada yang kebal, sampai bisa jatuhin saya. Sekarang begini aja bang. Ya. Ya, sebelum saya masuk ada pantun dulu. Ada lagi? Jalan-jalan ke Manado, pergi berlari kita ke taman. Yang begini cocok dijadiin jodoh sekaligus mantu idaman. Insya Allah, amin. Sebelum masuk serombongan saya mau ucapin dulu ahlan wa sahlan. Ahlan baik, Bang. Ya marhaban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tolak al-badru.